Hello, loite ho, amasan hiche channel a vel vel a nahung lut jeh in nachunga seijou lou kipa thu kahin phong in ahi. Tuni jong avel in moral story, life lesson, hinkhoa het dinga pha, acha khat sana tui tha khat le golden eggs tha khat le farmer, lou natong mi achim achip se khat a kona kihilna thei ipi um ham ti chu ina sei diu ahi. Chuchun lunglut tah in ana ngai u hite. Hello, loite ho, tuni hin Rummy Circle hi offer le reward dimset pumin hung lenglut kit tan ahi. Hiche game hi India 100% a kiphal ahin, nakichim a sum tamtah jong namu thei, reward jong namu thei ahi. Hiche Rummy game hi secure app khat ahin, hiche hi India pumpi a hi crore 1 val kichem ahitai. Hiche game hi akichip dan nahet le nakichim a sum tamtah namu thei ahi. Itiham khat a kichip dan nahet lou le hiche game a kona hi nakitrain thei a, baneicha sum jong tamtah namu thei ahi. Chule hiche Rummy Circle a hi nasum easy thetna, safe le secure thetna deposit nabol thei ahi. Deposit nabolna ding ho chu PhonePe, GPay, debit card, credit card a kona jong hithei ahi. Amasapen a deposit nabolna ahile rupees 2000 na account balance a hung kihap be ding ahi. Hiche Rummy Circle hi smooth thetna hin, nalim jong phone a nakimu liu thei ahi. Hichun loite ho, link hi description a kahin koi ding ahin. Hiche link hi namet in lang, nakidownload in lang, ana kichem in lang. Nalut lut le welcome bonus a rupees 2000 namu kit ding ahi. Hichun nomtah in nakichem tan, pan che kit tau hite. This game involves an element of financial risk and may be addictive. Please play responsibly and at your own risk. Masang masang lai hin farmer, lou natong mi khat, achim achip se, agen agen thei khat hi umin. Ama hi niseh le lal tah a jingkah a khona hi vaikon a, nilhah khojin teng le hin vailhung ji ahin, genthei tah in kho man ahi. Ahile nikhat chu ipi ti kit tam atile ama hi alou kon chu lal tho dan ahin. Hinlang ahung kile a bukong amai le a bu chu avineh a le hin me chu twimo behseh in ama jong aluhang in achin in tom langa agil a acha chu aman in tha lo ding, hiche chu kihon ding, twi tah a me tam a kihon a atwi hop ding ati tan ahi. Hitia apiu chu tha dinga abol phat chun apiu chu hung peng jah jingin, "Oi, hoitah in he pu, nei that nahi in, nei tha sangin nei hing hoi le chun, kei hin niseh le nanga dingin atwi khat sana kisem khat hi kathahpeh jing ding, nahou tete ding ahitai. Nei that hih beh in," atin, atao tho jeng tan ahi. Chuphat chun apupa, lou natong pa jong chun, "Ahile, nathah mong mong ding le hin that tih venge, sana kisuh mong mong nam," tin athahsah tan ahile, sana tum khat chu ahung lengdoh jeng tan ahile, ama jong akipah behseh in. Hiti chun sana tamtah in thah le sa hou ding chu agel jeng tan ahi. Ajing jingkah mapi tah in hiche atwi, sana twi chu achoi in bazar a agajoh tan ahi. Mipi ho chun amu chun akichu tauvin ahi. "Kei chang e, kei chang e," atiuvin, hinlah ama chun khat seh seh achoi jeh chun, "E, lungkham hih uvin, in langa atwi dimset um nai. Jing le khat kahin choipeh kit ding neive," tin. Khat chu mantam tah in ahin kijoh tan. Hiche atwi sana kisem chu ajoh chun ama chu ahung hou le jeng tan, kipah tah in in lang ahung kile tan ahi. Ajing chun agil chu ave kit tan ahile, acha chun atwi ana tha kit tan, sana kisem chu ana hi kit tan ahi. Ama jong hiche chu bazar a ahin choi kit tan, mipi ho koma chun ajoh kit tan ahile, sum tamtah ahin mu kit tai. Chuphat chun hiche lou neipa, lou natong pa chu akipah lheh jeng tan, "Hoilang acha khat kivah kha ham, kavang apha tam e. Ama kona hi ka inchen, ka in mun hung det a, kakisahdoh tete ding, kahaosat dei tai," tin kipah tah in sum chu agel gel jeng tan ahi. Hiti chun hiche atwi sana chu akijoh in, ban neichan ajoh joh jeng tan ahile, niseh in sum chu ahou cheh cheh jeng tan, ama jong chu inchen a lou chen ahung khang jengin, hiti chun lou natohna ding machine hoi hoi jong chu akichohdoh tan, miten ot chu thei lheh jeng tauvin ahi. Chuseh seh chu louvin, tila bu sun ding neilou te chu tuhin bu bel me bel thum le li chang akisong uvin, sa le nga hiti chun nengchan in ane tauvin, nomsa tah in hinkho amang tan ahi. Ahile hiche acha a kona atwi sana kisem athah a kona adeidei akichoh a, sum tamtah anei a, adudu aneh vang chun, ama chu alungcham kim kit tapon, sanga hoijo, phajo, tamjo adei kit tan ahi. Chuphat chun ama hin nikhat na kigel gel jeng hile, idea khat ahin geldoh kit tai. Ahi, ka acha hin nikhat na atwi khat seh seh sana kisem athah hi kalung na chimpoi, kasit kit tai. Hisangin asunga tamtah athahna thei lampi um ahi chun. Ama hi kithat doh hen lang, kine doh hen lang. Asunga factory tabanga sana kisem a tui hung dohna pa hi. Kikoi tho hen lang hile tamtah nikhat a kisem doh thei ding, athah doh thei ding ahi tin. Hiche a cha chu tha doh a, asa chu tui tah a kihon a neh doh a, asunga sana potna pa chu kikoi ding ahi tin. Ahung kigel lha tan. Hiti chun acha chu athat tan. Ahile, acha chun atui mong mong tha tapon, ama la thi tan, asunga vet le le imacha um kit tapon. Chuphat chun vo kar a, leiset van avet le asangin, noi lang avet le anem tan. Ama jouse plan jouse chu afail tan. Hausat le mama vaichatnan alevuh kit tan ahi. Hello, loite ho, tunia thusim isei uva kona moral lesson chu ipi ham itile, leiset chunga hin ingaichat ho hi akham khamin sum le pai hol uvin, ikichoh doh jouvin ahi. Hinla, ideichat ahilou le i-ochat thil ho vang hi sum ijat kinei jongle, ideichat hi beipon tin, kichoh doh, kichoh nga jou ponte ti ahi. Chea chu leiset chunga hi kipah tah le lunglhaisel in hing inge tile ideichat, ingaichat ho hi tamsah lou ding, ichan chung, inei chunga hi kipah tah a lunglhaisel a um ding ahi. Chutile ilhagao itahsa jong kipah intin, lungmong sel a leiset a hi kihing thei ding ahi. Tunia thusim isei u, chuchan chu hintin, achaina geiya nahin vet jeh in, nachunga sei jou lou kipa thu kahin phongin ahi. Aban hitabang thusim isei kit kah diuvin, ana damsel tan, mangpha.